ಬರೋಡು ಆರ ಪರವಾದ ಅವಾರ್ಡ್ ವಿತರಣೆ ಬಗ್ಗೆ. ತ್ರಿಶೂಲ್. ಮಾತಾಡಿಲ್ಲ. Hi, I am so sorry, ನಾವು ಸ್ಟೇಜ್ ಇಜ್ಜಿ. ನಿಕುಲ್ ಮಾತೆಲ್ಲ ಒಂಜಿ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಪೋದು ಉಪ್ಪಾರ, I think so. And because ಇನಿ ಕಾಂಡೆನೆ ಗೊತ್ತಾಯ್ನಿ that I am receiving an award, but I couldn't help it. ಯಾನ್ ಚೂರು ಔಟ್ ಆಫ್ ಮ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ ಉಲ್ಲ, ಬಟ್ ಏನ ಬೆಸ್ಟ್ ವಿಶಸ್ ಯಾನ್ ವರ್ಚುವಲಿ ನಿಕ್ಲಿಗೆ ಮಾತೆಲ್ಲ ಸೆಂಡ್ ಮಲ್ತೊಂದುಲ್ಲ. So thank you so so much, Red FM Tulu Film Awards, for this beautiful recognition as the best leading actor for Pulimunchi. ಒಂದು best leading actress ಎನ್ನ ಕೈಟಿನ ಅವಾರ್ಡ್ ಅಲ್ಪ ಅಲ್ಪ ಉಂಡು ಅವಾರ್ಡ್, ಬಟ್ ಇಂಗ್ ತಿಕ್ಕೋಡಾಂಡ ಯಾನ್ ಒರ್ತೆ ಇಜ್ಜಿ ನೆಟ್. ಏನ ಇಡೀ ತಂಡದ net hard work ಉಂಡು. ನಮ್ಮ captain of the ship Hariprasad sir Rai, HPR Films, thank you so much, sir, for believing in me. And ಅಂಚನೆ ನಮ್ಮ ತ್ರಿಶೂಲ್ ಶೆಟ್ಟಿ, without him I couldn't do anything. I couldn't do. ಅರ್ನ guidance day ಯಾನ್ ಸಿಂಧು character play ಮಲ್ದಿನಿ ಇಡೀ ಪುಲಿ ಮುಂಚಿಡ್. ಸೊ ಅವು ಬೆಸ್ಟ್ ನಮಗೆ ನಂಬಿಕೆ ದಿಯಾರೆ ಕಿ I could play the Sindhu character and I you took out the best out of me for the character. So Sindhu is nothing without Trishul, so thank you so much, Trishul. The award, more than it, it is yours. And in a best friend and a co-actor, Vinit Kumar, thank you so much for being kind and supportive always through the journey. And ನಮ್ಮ DOP sir Mayur Shetty sir and ನಮ್ಮ music director Kishore. So ಮಸ್ತ್ ಜನ ಒಳ್ಳೆ technicians, every one. So ಒಂದು award ಏನು ಒರ್ತೇನತ್ತು, ಒಂದು ಇಡೀ ತಂಡದ ಎನ್ನ ಅವಾರ್ಡ್. ಆ್ಯಂಡ್ ಅಂಚನೆ, last but not the least, ಎನ್ನ ತುಳುನಾಡ್ದ ಜನಾಕುಲ್, thank you so much. ನಿಕ್ಲ ಪ್ರೀತಿ ಆಶೀರ್ವಾದಡೆ ಇನಿ ಮುಟ್ಟ ದಾದ ನಮ್ಮ ಒಂದು ಜರ್ನಿ ಬೈದ. It's all because of your love, so I am nothing without you all. So thank you so much. ನಿಕ್ಲ ಪ್ರೀತಿ ಆ್ಯಂಡ್ ಆಶೀರ್ವಾದ ಎಪ್ಪಲ ಇಂಚಿನ ಉಪ್ಪಟ್ಟು ಕೇನ್ವೆ ಜಾಸ್ತಿ ಪಾತ್ರಜಿ. Last, and thank you so much, Red FM Tulu Film Awards, for this beautiful recognition once again. Thank you. Sending lots of love. Bye. Have good evening. Bye.